Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama kita hormati Datuk Zulkifli Abbas, encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, hadirin hadirat jemputan majlis, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama. InsyaAllah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita Hablum minallah, Hablum minan nas. Diambil daripada ayat A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Duribat alaihimuz zillatu. Manusia itu akan sentiasa dalam kehinaan, dalam zillah, kerendahan, illa, kecuali siapapun dia, kaya, miskin, susah, senang, maka dia sentiasa hina. Tapi kata Allah Ta'ala, ada yang terselamat daripada itu. Siapa? Illa, kecuali bihablim minallah, orang yang menjalin hubungan dengan Allah. Bagaimana menjalin hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kita tidak boleh membuat sendiri. Ada orang dia tegak di tengah panas. Bila kita tanya, apa yang sedang awak buat? Aku sedang menjalin hubungan dengan Allah. Maka perbuatan ini tertolak. Kerana dalam sebuah hadis riwayat Aisyah radhiyallahu anha, Nabi bersabda, man ahdatha, sesiapa sahaja yang membuat amalan, ma laisa alaihi amruna, yang tidak aku ajarkan, fahuwa raddun, maka amal itu mardud, tertolak, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita diajarkan untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala melalui ibadah yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya diberi kesempatan untuk melaksanakan fardu zuhur berjamaah. Allahu Akbar. Ada seorang kaki tangan peleburan minyak. Di tempat itu dia satu bilik dengan orang putih, tidak Islam. Tidak ada masjid. Yang Muslim ini sembahyang di dalam bilik itu, dan yang tak Muslim tadi melihat dari pagi hingga petang, hingga malam, hingga hari berubah berganti. Dia tengok ini orang Islam, ada satu masa tegak rukuk sujud salam, tegak rukuk sujud salam. Setelah sehari semalam, 2 hari 2 malam, dia katakan, saya pandang awak ada masa-masa berubah waktu engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mata terbit matahari satu kali, masa tergelincir matahari satu kali, masa condong matahari satu kali, masa tenggelam matahari satu kali, masa tenggelam genap gelap satu kali. Kata si Muslim, saya pun tak perhatian kalau saya beribadah setiap perubahan waktu. Ternyata yang memperhatikan ibadah kita adalah orang lain. Kita anggap itu sesuatu yang biasa saja, tapi bagi orang lain dia pandang itu sebagai sesuatu yang tidak biasa. Ternyata setiap ada perubahan waktu, kita kembali berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terbit matahari, sebelum itu terbit fajar. Fajar ada 2, fajar sadiq, fajar kazib. Terbit fajar kazib, tak ada ibadah. Tapi manakala datang fajar sadiq, itulah yang disebut dengan salat fajar. Wa Qur'an al-fajri, Quran fajar. Sembahyang subuh disebut sebagai Quran fajar, kerana ayat yang paling panjang dibaca dalam 5 sembahyang adalah dalam solat subuh. Nabi SAW membaca amat sangat panjang. Imam An-Nawawi membagi surah Al-Hujurat sampai sebelum surah An-Naba itu untuk subuh dan zuhur. Sedangkan An-Naba sampai sebelum Ad-Duha itu untuk asar dan isya. Sedangkan untuk maghrib dari Ad-Duha sampai kepada An-Nas. Artinya kita boleh ambil ayat ini dari tengah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, tapi jangan lebih daripada standar yang dibuat oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar. Sebab bila lebih daripada itu, orang akan merasa terlampau panjang dan menimbulkan fitnah. Ini terjadi pada seorang sahabat
yang imam itu melampau panjang, lalu dia mufaraqah, memisahkan diri, dan dia report pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi panggil imam, afattanun anta, apakah engkau ingin membuat fitnah di tengah umat? Mengapa melampau panjang? Apa ayat yang dia baca? Solat maghrib rakaat pertama surah Al-Baqarah 2 juzuk. Nah, ini tentulah melampau. Tapi bila ada imam kita solat subuh, dia baca Ar-Rahman, dia baca Al-Waqi'ah, maka masih lagi dalam standar antara surah Al-Hujurat sampai sebelum surat An-Naba. Ini zikir. Aqimis salata li zikri. Manakala engkau melaksanakan, menegakkan sembahyang, saat itu engkau connecting, merekatkan ingatan hubungan dengan aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Subuh, tergelincir matahari, zuhur, condong matahari, asar, tenggelam matahari, maghrib, sempurna malam, isya. Tapi ada tambahan, wa minal laili, dan di antara sebahagian malam, fatahajjad, lawan tidurmu, nafilatan lak, sebagai nafilah, amal tambahan. Amal pokok 5, tapi di sana ada tambahan, itulah yang disebut dengan tahajud 8 rakaat, dan ditutup dengan witir 3. Innallaha watir, Allah maha ganjil, yuhibbul witra, dia suka sekali pada yang ganjil-ganjil, yaitu witir. Tapi ada sahabat Nabi yang laksanakan witir sebelum tidur malam. Paling tidak ada 2 sahabat. Yang pertama Abu Hurairah. Abu Hurairah berkata, "Ausani khalili," orang yang aku cinta, maksudnya Nabi Muhammad SAW, berpesan kepadaku, "An utir qabla naum," sebelum tidur malam aku witir. Sedangkan yang kedua adalah Abu Bakrin As-Siddiq. Nabi bertanya, "Ya Abu Bakrin mata tutiru?" Abu Bakar, bila engkau buat salat witir? Kata Abu Bakar, qabla naum, ba'dal atamah, selepas isya. Selepas isya, ba'diyah isya, dia terus saja sembahyang witir. Dua-dua boleh. Siapa saja membuat witir sebelum tidur, selepas isya atau tengah malam. Yang tidak boleh, dia buat 2 kali witir. La witrani, tidak boleh 2 kali witir fi lailatin, dalam satu malam. Selepas isya witir, selepas tahajud witir. Bila selepas isya witir, maka malam tahajud saja tanpa witir. Berapa rakaat? Nabi buat 8. Tapi ada yang lebih banyak daripada itu, yaitu Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali. Dia punya anak namanya Abdullah. Datang orang bertanya kepada Abdullah, "Abdullah, ya, bapa engkau seorang ulama imam besar, ya, Imam Hambali. Berapa rakaat sembahyang malam dia?" Ahmad menjawab, 300 rakaat, 300 rakaat. Jadi kita kalau nak bandingkan diri, bandingkanlah dengan Ahmad bin Hanbal, jangan dengan Ahmad kawan kita. Mohon maaf yang nama Ahmad, tak ada niat nak merendahkan. Oleh sebab itu maka bandingkanlah diri dengan para ulama-ulama kita. Suatu musim haji, duduk di serumah yang sama, dalam bilik yang sama, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, dan Imam Yahya bin Ma'in. 3 orang di rumah sama, bilik sama. Lepas sembahyang isya, mereka balik, masuk ke rumah, masuk dalam bilik. Imam Ahmad bin Hanbal tegak, rukuk, sujud, tegak, rukuk, sujud, tegak, rukuk, sujud, hingga azan isya, azan subuh. Dari isya sampailah subuh. Mereka pun pergi ke Masjidil Haram. Selepas itu Imam Syafi'i bertanya, "Ahmad, ya, malam tadi aku pandang engkau tegak, rukuk, sujud, tegak, rukuk, sujud. Apa yang kau buat?" Kata Ahmad, "Aku malam tadi menghatamkan Al-Quran dalam tahajudku. 30 juzuk dia khatamkan dari maghrib ke isya dalam sembahyang." Lepas itu Imam Syafi'i bertanya kepada Yahya, "Yahya, iya, aku pandang malam tadi engkau ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Engkau tak tidur ke?" Imam Yahya menjawab, "Aku sedang meneliti hadis. Aku sedang tapis mana hadis sahih, mana hadis dhaif, mana hadis dhaif, mana dhaif." Berapa? 250 hadis. Tentu kedua imam ini bertanya kepada Syafi'i, "Bila begitu keadaannya, berarti engkau tak tidur. Engkau perhatikan kami." "Iya." "Apa yang kau lakukan?" Kata Imam Syafi'i, "Aku berhasil mengeluarkan hukum hakam." Kerana Imam Syafi'i ahli hukum. Usul fiqh itu Imam Syafi'i yang membuat halal, haram, makruh, mubah.
lebih kurang 200 hukum hakam terkait hukum syariah. Andai kita orang keempat di bilik itu, agaknya apalah boleh kita jawab. Betapa mereka mengikatkan hubungan mereka, hablum minallah, tak boleh putus. Alhamdulillah, di office yang begini besar, tapi kita masih tetap boleh beribadah, mengikatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak orang punya office besar dengan pendapatan yang luar biasa, tapi dia tak boleh sembahyang, tak boleh mengikatkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kenikmatan yang luar biasa bekerja di bank rakyat, dan di sini ada 3 imam kita, Masya Allah, tabarakallah, full untuk membimbing. Bahkan tadi sebelum solat ada pula kajian singkat. Ini semua membuat kita tak pernah putus hablum minallah. Tapi bukan berarti masa daripada 5 yang kosong, daripada subuh ke zuhur paling tidak ada 5 jam, dari zuhur ke asar paling tidak ada 2 jam, dari asar ke maghrib ada 2, dari maghrib ke isyak ada 45 minit. Apakah antara waktu yang luang ini tiada mengingat Allah SWT? Itulah yang disebut alladzina yadhkurunallah, orang-orang yang berzikir mengingat Allah qiyaman, waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu berbaring. Maka 3 ini kita tetap ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Agak-agak lupa, ingat balik. Yang diingat itu apanya? Dia tidak bergambar, dia tidak berupa. Bila kita pejam mata nampak hitam, merah, kuning, kelabu, itukah dia? Tidak. Kerana dikatakan walam yakul lahu kufuwan ahad. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Sedangkan mereka berupa, berbentuk, bergambar, bahkan dibuatkan di rantai, dibuatkan di cincin, dibuatkan di gambar, letak di poket. Sedangkan kita tidak. Bila terlintas dalam hatimu bentuknya seperti itu, maka itu bukan dia. Lalu dia itu siapa? Itulah tadi maka kita diminta semua hadirin hadirat tegak untuk mengikuti Asmaul Husna. Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbirul Khariqul Bari'ul Musawwirul Ghafarul Qahhar, sampai Ar-Rasyidus Sabur alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Qul id'u Allah, panggillah dia ya Allah. Awid'ur Rahman, panggillah dia ya Rahman. Ayyamma tad'u, mana nama yang engkau panggil, falillahul asmaul husna. Allah punya nama-nama yang baik. Nama mana saja yang engkau seru, maka itu nama dia. Ya Rahman, ya Rahim. Idza daqas 'alaika dunya, kalau sempit terasa dunia, faqul ya Allah. Itulah maka setiap gerak kita ada doa. Bangkit daripada tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Masuk ke dalam bilik, kita kata Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Memandang wajah di cermin, kita kata Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Hanya saja kadang hafaz anak-anak. Anak-anak kecil kita hafaz doa ini, doa ini. Doa makan dia hafaz, tapi dia ingat doa itu lepas makan. Ini masalah. Maknanya dia tidak masuk ke dalam hati. Pepatah kita mengatakan bila kita pasal kaji karena diulang, pasal jalan karena dilalui. Ada jalan tidak akan tumbuh rumput sebab kita selalu lalu lalang di sana. Oleh sebab itu maka kita ulangkan itu. Seketika akan makan kita ajak dia, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Adapun hadisnya dhaif, kita tak usah masalah kan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, itu hadis dhaif. Hadis dhaif tetap boleh dipakai untuk fadail a'mal, tak jadi masalah. Hadis yang sahih mana? Pendek saja, bismillah. Ya gulam, wahai anak kecil, bila engkau nampak makanan, maka katakan sammillah, bismillah. Jadi nanti bila ada orang dekat kita makan, bismillah. 2 kemungkinan. Pertama, dia nak pakai yang sahih saja. Kedua, memang dia betul-betul sangat lapar. Maka dia kata bismillah, dia tak nak panjang-panjang. Tapi di Malaysia, doa sebelum makan panjang. Sila ustaz, saya sangka sila makan, lupa sila baca doa. Allahumma barik lana fi amwalina wa barik lana fi arzaqina wa barik lana fi kulli ma ataitana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Artinya doa boleh bila-bila masa. Maknanya tak pernah putus hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Manakala kita lupa, ingat balik. Mathalul ladzi yadhkurullah,
Perumpamaan orang yang mengingat Allah. Wallazi la yazkurullah, orang yang tidak mengingat Allah. Apa makna orang ingat Allah dengan orang tak ingat Allah? Kamatsalil hayy wal mayyit, seperti orang hidup dan orang mati. Bila ada kaki tangan bank rakyat yang mengingat Allah, dia hidup. Tapi bila dia tidak mengingat Allah, dia mati. Maka jangan heran bila kita bagi pengarahan, kita bagi tazkirah, tak masuk ke telinga. Sebab apa? Sebab orang mati tak boleh mendengar. Maka kita selalu berzikir. Itulah maka di pangkal kajian tadi diajak untuk menghidupkan roh balik tegak berdiri. Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mu'in, untuk menghidupkan roh balik. Kerana yang di dalam ini, yang di luar ini, apa tanda orang hidup? Dia makan. Apa tanda orang hidup? Dia tegak. Apa tanda orang hidup? Dia berbicara. Apa tanda orang hidup? Dia berjalan. Itu fiziknya. Adapun batinnya adalah apa tanda orang hidup? Manakala dia berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Berzikir itu apa dia sebut? Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus. Zikir. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Kalimatani, dua kalimat. Khafifatani ala lisan, ringan di lidah. Thaqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan hari kiamat. Habibatani ila Rahman, dan dicinta Allah Ta'ala. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Apa yang zikir kita sesuai, baca banyak-banyak. Bagi saya nampaknya saya lebih suka banyak-banyak salawat. Baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Man salla alayya salatan, sesiapa sahaja yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebajikan. Wa hutat anhu asyara sayyiat, Allah tutupi 10 kesalahan. Wa rufi'an lahu asyara darajat, Allah naikkan 10 derajat kemuliaan. Maka kita banyak-banyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang Melayu memanglah diajak berselawat. Akikah anak berselawat, acara walimah nikah berselawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Semua itu tak lain tak bukan adalah untuk mendengarkan salawat kepada anak-anak kecil supaya mereka terbiasa dengan salawat. Marhaban salawat, barzanji salawat, simtud durar salawat, burdah salawat, diba salawat. Itu semua adalah zikir. Membaca Quran pun zikir. Bila ada orang tampaknya dia tadi membuka handphone, kita suuzan, apa ni buka handphone? Kita dekat, oh rupa dia sedang baca Quran digital. Dia baca. Dia pun sebenarnya buka itu manakala kita dekat. Kalau kita jauh, dia buka yang lain. Artinya kita tak pernah lupa lalai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila melangkahkan kaki kita ingat, maka saat itu kita sedang mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuk ke dalam masjid, langkah kaki kanan, Allahumma aftah li abwaaba rahmatik. Keluar daripada masjid, langkah kaki kiri, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Masuk langkah kaki kiri, membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Tapi manakala keluar, melangkah kaki kanan, apa ni kaki kanan, kaki kiri, kaki kanan, kaki kiri? Tujuannya satu, supaya hati ingat. Maka kadang kita tengok budak-budak, anak-anak kecil, masuk dia ke masjid, dia keluar balik. Kenapa keluar? Rupa tadi dia salah langkah. Anak ingat, bapa tak ingat. Maknanya bahawa mereka belajar untuk mengingat-ingat. Mengapa keluar daripada bilik itu yang najis, yang kotor itu, orang berkata ghufranaka. Langkah kaki kanan, mulut berkata ghufranaka, ampunkan aku ya Allah. Mengapa orang keluar daripada tempat itu berkata ampunkan aku ya Allah? Kerana selama di dalam tempat itu tadi tiada menyebut nama Allah dan dia merasa dirinya berdosa. Mengapa tak dia sebut nama Allah? Nabi tidak benarkan. Nabi selama di dalam bilik itu tidak ada menyebut nama Allah. Menjawab salam pun tidak. Ada orang ucap salam, Assalamualaikum ya Rasulullah, dia diam. Assalamualaikum ya Rasulullah, dia diam. Assalamualaikum ya Rasulullah, Nabi diam. Selepas dia keluar, baru Nabi menjawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangankan mengatakan Allah, cincin Nabi yang bertulis Muhammad Rasulullah pun Nabi tak bawa masuk ke dalam. Nabi letakkan di luar,
barulah Nabi masuk. Lepas itu dia keluar, baru dia pasang balik. Maka sesiapa saja yang memakai cincin Muhammad Rasulullah, letakkanlah di luar. Hanya saja bezanya kalau Nabi keluar, dia ada. Kalau kita belum tentu. Membawa lafaz Allah tak boleh, menyebut lafaz Allah tak boleh. Maka manakala keluar kita katakan ghufranaka, ampunkan aku ya Allah, karena lisan ini tiada menyebut namamu. Hablum minallah, tak boleh putus. Zikir itu di mana sebenarnya? Apakah di telinga, apakah di mata, apakah di otak, apakah di kaki? Di mana letak zikir? Ala bi zikrillah, dengan berzikir mengingat Allah, tatma'innul qulub, maka hati menjadi tenang. Yang mana hati itu? Di tengah kah, di kiri kah, di kanan kah? Jadi ada satu tarjamah yang terkeliru. Sebenar daripada makna qalb, hati adalah jantung. Kerana Nabi berkata ala fil jasadi mudghah, ketahuilah di dalam jasad ada segumpal, segenggam. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang lain itu baik, dia baik, yang lain ikut baik. Dari ujung rambut sampai ujung kaki ikut baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh, yang lain ikut rosak. Ala wahyal qalb. Saya pergi ke doktor, saya lihat, saya pandang di bilik itu ada, yang mana hati itu doktor? Ini ustaz, yang tengah. Kalau jantung itu yang mana? Yang ini. Oh, ini yang berdegup, yang berdetak, tak pernah putus. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Selama dia berdetak, selama dia mengalirkan darah, maka disitulah setan akan datang. La atiyadnakum min baini aydihim, aku akan datang dari hadapan, wa min khalfihim, dari belakang, wa an aymanihim, dari kanan, wa an syama'ilihim, dari kiri. Dan itu pula tempat dia berbisik. Alladzi yuwaswisu fi sudu. Saya bagi tahu pada anak-anak, alladzi yuwaswisu fi sudu. Di mana dia berbisik? Di sudu, sudur, dada. Bukan di sudu. Alladzi waswisu fi sudurin nas, di dada. Dada bagian mana? Kerana letak dia di dada, dua jari di bawah berdetak. Maka kita mesti jaga dia dengan apa? Dengan zikir. Sampai bila kita menjaga ini supaya setan tidak masuk? La ughwiyannahum, aku akan sentiasa sesatkan mereka, goda mereka, sampai bila? Madamat arwahuhum fi ajsadihim, selama ruh bersemayam dalam jasad. Hari ini Abdul Somad ada ruh di dalam jasad. Darah, daging, tulang, bulu, kuku busuk. Darah akan mengalir. Bila darah tidak mengalir, berubah menjadi nanah. Nanah akan berubah menjadi cacing, akan menjadi santapan cacing tanah, busuk. Tapi manakala ruh ada di dalam, berdetaklah dia. Tapi di sana pula syaitan datang menggoda. Madaman arwahukum fi ajsadihim, selama ruh bersemayam dalam jasad, aku tak pernah berhenti menggoda mereka. Jadi bila ada orang berkata, saya ni sudah tak digoda setan lagi, berarti sudah ruh keluar daripada jasad. Apakah kita diajarkan Nabi untuk mengeluarkan ruh daripada jasad? Tidak, dia tetap berada di dalam. Kita diajarkan menjaga. Maka sebelum tidur malam baca Qul Huwallah 3 kali, Qul A'udzu Falaq 1 kali, Qul A'udzu Binas 1 kali, Al-Fatihah 1 kali, pangkal Al-Baqarah 5 ayat 1 kali, surah ayat kursi 1 kali, ujung akhir daripada surah Al-Baqarah 3 ayat dari lillahi ma fis samawati wa ma fil ard 1 kali. Inilah sependek-pendek ayat ruqyah, dihembuskan ke tapak tangan, disapukan ke muka, ke kepala, untuk menjaga daripada itu semua. 11 simpulan tali. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, aku berlindung daripada naffatsat. Naffatsat, perempuan yang suka menghembus-hembus, fil 'uqad, dalam simpul tali. Ada perempuan jahat, dia ambil rambut, dia ikat pada simpul tali sambil membaca macam mantra. Kenapa perempuan? Kerana memang dulu yang selalu menjadi tukang sihir itu perempuan. Maka disebut dengan nenek sihir. Kerana perempuan. Dan kita pun tengok pandang pada Harry Potter, perempuan. Walaupun ada juga lelaki tukang sihir. Tapi kebanyakannya adalah perempuan tukang sihir. Naffatsati fil 'uqad. Maka manakala Nabi Muhammad SAW dicuri rambutnya, lalu kemudian dibuang ke dalam sebuah perigi yang dalam, turun Jibril membacakan 11 ayat mengusir sihir, hantu, segala macam.
Qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu bin nas malikin nas ilahin nas min syarril wasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Terbukalah 11 simpul tali itu, yaitu tali buhul-buhul sihir yang dipasangkan Yahudi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu asbabun nuzul muawwidhataini, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Maka antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala jangan sampai ada putus hubungan, maka tetap salat, memperbanyak zikir, salat duha. Tak boleh salat sunat kerana tiada waktu, tak ada kesempatan, yang fardu. Dan berzikir. Bila banyak orang datang, customer kita, mungkin kita berhenti berzikir dalam hati saja. Saya tak ingin gara-gara zikir ini nanti hari Isnin semua masuk office, lalu semuanya berzikir, datang orang, bagaimana dengan tabungan saya di bank rakyat? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bukan itu maknanya. Sebab zikir ada yang sir, ada yang jahar. Sir di dalam Allah, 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 Allah. Dibiasakan mungkin 100 kali, mungkin 1000 kali, mungkin 10.000 kali. Saya tak zikir Allah, Allah, subhanallah, boleh, subhanallah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tapi yang saya baca selepas sembahyang itu sedikit saja. 33, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Cukup satu tangan untuk 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar. Ditutup dengan la ilaha illallah syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Tapi pelan, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ni saya tengok ada orang cepat. Apa ni? Semua. Dia ada makharijul huruf. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Orang yang tak bertuhan itu ternyata ketika datang masa genting, masa susah, masa sulit, dia bertuhan juga. Dua orang naik pesawat terbang. Yang satu berdoa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladzi sakhkharana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Apa awak ni baca-baca doa? Tak pentinglah. Yang penting kita sudah tak ada tu Tuhan. Berangkat. Manakala sampai di atas, Allah takdirkan masuk ke dalam awan yang kelam, lalu kemudian pesawat ini turun beberapa meter ke bawah. Ternyata yang paling kuat ucapannya, "Oh my God," kata dia. Yang tadi tak bertuhan. Adapun yang bertuhan tidur lelap. Karena dia sudah serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ini yang tegap, yang kuasa, yang tetaplah ada rasa takut. Dan rasa takut itu hanya boleh dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Takut mati, takut susah, takut hilang, takut terbakar, takut miskin, takut, cemas. Penyakit orang modern adalah ketakutan. Bunuh diri tertinggi bukan di negeri miskin Afrika, tapi di Amerika dan Europe. Sebab apa? Ada rasa ketakutan yang luar biasa di dalam hati. Ternyata Fir'aun yang perkasa, yang hebat, yang membangun piramid itu pun dalam hatinya takut luar biasa. Fir'aun tidak pernah takut dengan Raja Rom. Fir'aun tidak pernah takut dengan Raja Persia. Tapi dia takut kepada mimpi seorang anak kecil yang dia pandang dalam tidurnya menarik mahkotanya. Ketakutan luar biasa Fir'aun. Sampai dia katakan, segala anak yang lahir tahun ini potong kepalanya. Itu yang disebutkan di pangkal awal surat Al-Baqarah. Yudzabbihuna abna'akum, mereka sembelih anak lelaki. Wa yastahyuna nisa'akum, anak perempuan mereka biarkan. Jadi bila ada hari ini orang ketakutan saja, jangan heran. Sebab takut datang di dalam hati. Allah menanamkan ketakutan dalam hati mereka. Lalu bagaimana cara menghilangkan takut ini? Orang datang ke dokter, hospital. Tuan dokter, yahyuna nisa'akum, anak perempuan mereka biarkan. Hingga makan. Jadi bila ada kenyang tidur pun tak lelap, dia bagi obat. Lepas tu kita tidur. Alhamdulillah hilang takut. Manakala terjaga, takut balik. Dia makan balik, dia tidur balik. Bila hidup ini hanya untuk tidur, untuk apa hidup? Baik mati. Oleh sebab itu tidak ada jalan lain kecuali zikir. Berzikir itulah yang menguatkan. Allah
apapun yang susah, apa yang sulit, Allah. Masuk kita ke hutan, takut, cemas, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Bismillah, aku sebut nama Allah. La yadurru ma'asmihi syai'un, tiada sesiapa yang dapat memudaratkan fil ardi, di bumi, wala fis sama, maupun di langit. Sebelum kemari saya di Batam, kepulauan. Banyak kami dibagi durian. Duduk sebelah saya bapak-bapak besar. Saya makan, dia takut. Bapak tak makan? Tidak. Kenapa? Saya takut darah tinggi. Baca doanya, saya kata. Apa? Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Dengan nama Allah, tak ada siapa yang dapat memudaratkan, baik di langit maupun di bumi. Makan ini. Nanti kalau saya darah tinggi saya naik, Ustaz, saya tak tanggung jawab. Yang penting kita dah doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa ditakutkan? Banyak orang terlampau takut pada sesuatu yang tak mesti dikhawatirkan, ditakutkan. Maka Allah kata dalam Al-Quran, ala awliya illah, ala awliya Allah, ketahuilah wali-wali Allah. Siapa wali Allah itu? Apakah yang berjalan di atas air? Apakah yang terbang di atas awan? Ala inna awliya Allah, wali Allah. Dua sifat dia, la khawfun alaihim, tak ada rasa takut dalam hatinya, walahum yahzanun, tidak ada rasa sedih. Dua penyakit menghinggapi manusia modern, takut dan sedih. Takut berkelampauan, sedih yang amat sangat melampau batas. Maka hilangkan rasa takut, hilangkan rasa sedih. Tapi yang boleh menghilangkan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Falyabudu rabb hadzal bait. Banyak-banyak engkau berzikir, banyak-banyak engkau beribadah, banyak-banyak engkau salat sunat, banyak-banyak engkau salat tahajud, maka insyaallah at'amahum min ju', dia akan memberi engkau makan bila kau takut tak makan. Wa amanahum min khauf, dia akan buat engkau amanah, aman, min khauf, dari rasa takut, dari rasa cemas. Maka tajuk kita petang ini memanglah tepat untuk manusia moden, yaitu hablum minallah. Jangan pernah putuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Selesai satu bahagian. Karena kaji kita hablum minallah. Sekarang hablum minannas. Waktu kita 60 minit saja. Lepas itu kita buka soal jawab. Saya pun sudah mula datang cemas pula waktu nak habis. Padahal saya kata jangan takut, jangan cemas. Ustaz pun takut habis waktu. Maknanya ada masanya kita takut, kita cemas, orang lain yang ingatkan kita. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Alhamdulillah kita dah selamat hubungan dengan Allah SWT. Ada orang sembahyang rajin, puasa rajin, zikir rajin, baca Quran rajin, tapi tak ada mahu tahu dengan manusia. Tak ada sapa, tak ada salam. Kata orang Arab, la salam wala kalam. Ini orang tidak baik. Kerana kita diajarkan hakul muslim alal muslim sittun. Bila engkau sudah bersyahadat, maka engkau